Khazani puituklaini Kristuni jutta takhuk tei bukuk song phaide singtini March talni 11 tarik krak salni ofsalo puila Porimung Jisaia diary ni bisingtui kaituni kokno khnawaini lefruana Jisaia chapter 55 ni verse number 10 ni simi 11 jora tamni hinki wataite kothor ksap nokasakani hawo klai phayui te arawo kifili thangphia phia hano kosomroi pusli rokno bumuk peruo te sarnai rokno buslei te sanai rokni bagai chamung ruo ani bukhukni ongkhorma kokthai rokbo abo tuino ongnai abo nangya te buksa angai ani thani kifli shophaiglak tamokhe ang khlaina muchung tuino abo khlai painai te ang khlaina bagai rohorma rokno khlai hamcharanai mongkha subraini kokathar kaitorno hambai